Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita ketemu lagi di channel Riji Nusantara, yaitu Kembang Eceng. Semoga pencinta channel Religi Nusantara Kembang Eceng diberikan nikmat sehat, nikmat panjang umur, nikmat keberkahan dunia, dan diberikan rezeki yang halalan thayyiban wasi'an. Dan diberikan keluarga yang sakinah mawadah warahmah. Pada kesempatan kali ini, channel Kembang Eceng akan melanjutkan episode terakhir, yaitu pagelaran wayang kulit yang berjudul Bambang Jaya Winingrum. Terima kasih banyak kepada seluruh kru dari Mekarjaya yang telah mendukung terlaksananya channel Kembang Eceng ini, dan terima kasih banyak kepada kru Kembang Eceng yang telah menshoot acara ini sampai selesai. Akhirnya saya ucapkan terima kasih kepada seluruh masyarakat yang telah menonton video ini dari awal sampai akhir, dan kami sebagai pemimpin dari channel Kembang Eceng mengucapkan terima kasih, semoga bermanfaat. Terima kasih, jangan lupa like and subscribe supaya tidak tertinggal oleh video-video kami selanjutnya. Buset, mana makan duren tadi lu. Leken kentut mah yang sedikit yang bau, apalagi yang nggak ada suaranya mah. Pelepas, pelepas, pelepas. Masuk udah banyak urusan dari sampai. Minggir, minggir, minggir. Pot. Sialan bener udah tidur deh. Anget mau. Biar rumah pot. Ya tenang anakku, udah jangan banyak suara nanti ketahuan. Di Lebay nih Pandawa 5 bisa ngadain Wartiragen gak jadi hancur ini negara Marta. Nggak bisa ngadain Warasutiragen, para Pandawa 5 bakal ditangkap pada diri aku, terutama Batara Kresna. Wadah Arjuna, jangan enak tenang diri sampean di negara Amarta Arjuna. Suruh keluar Batara Kresna. Tak pateni Batara Kresna. Pokoknya jalannya bingung. Ulah lepas ke awona, ulah lepas ke awona. Mana Batara Kresna? Masuk Praja Satria. Diserahkan Batara Kresnangga jadi hancur ini negara Amarta. Duduk dulu, Praja Satria. Dan nukir katon malela. Ukiran kumalaretna. Satria tandang Batara ya. Tandang Batara. Ada Nyini Praja Satria lagi nanyain Kakang Batara Kresna. Ada urusan apa diri sampean pada Kakang Batara Kresna? Batara Kresna mau atau syukur bakal dibunuh pada diri aku, nggak mau juga bakal dibunuh pada diri aku. Sebelum diri sampean berhadapan pada Kakang Batara Kresna, hadapin dulu Arjuna Satria penengah Pandawa. Sombong. Keluarkan seluruh ilmu panemu aci pangarti jampe pamake diri sampean. Jangan sombong, Praja Satria mau tahu kemampuan diri sampean. Arjuna, Arjuna. Kakang Bratasena tewas. Tewas kakak. Kenapa adanya Praja Satria lagi mau ngeganggu Kakang Batara Kresna? Asal muasal dari mana? Belum apa nanya aja dodo anta tuh. Nama leblon ketahuan. Bagaimana sih Rai? Jadi udah berantem nama belum ketahuan. Mundur, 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 mundur. Ngan sakti ini Praja Satria boro-boro sifatnya mukul ngadepin juga ilang ijrah daya upaya mundur. Serain pada kakak Bratasena, nanti kakangnya mau tahu kemampuan ini Praja Satria. Tukang gong dangdut itu mah. Siapa sampean? Kaula Bang Jati Asmara. Mau apa tanyain Kakang berat adanya Batara Kresna? Ya sebelum bisa membunuh Batara Kresna, aku nggak bakal mundur ini dari negara Amarta. Wah, mau nyari mati. Yang namanya mati mah semuanya juga bakal mati. Dicari ya mati, nggak dicari kalau udah waktunya mah mati. Aku yang bakal jadi pembela Batara Kresna. Ya siapapun yang membela Batara Kresna bakal menjadi musuh diri kaula. Wah, kurang ajar. Wadah. Bratasena, wah Bratasena. Herannya mah tadi lagi hujan geblegar blegur, hujannya udah kagak ngapa geludung nggak berhenti berhenti. Siapa tukang gongnya mah? Oh Ebet, E Entok, Ben Benjol, Entok Benjol. Masing-masing ya ada nama, nama itu ada artinya. Samansa sanglir, man mandul. Orang sanglir merata-rata mandul. Kalau dilawan pakai tenaga medemual ada cukupnya. Biar aku mau bikin lemes keadaan si Bratasena. Obat. Ayo angkat. Lemes. Angkat. Lemes. Biar gede ge lemes mah ya. Bangun, udah nggak bisa bangun. Lah kesian amat. Lawak. Toba, toba. Dikasih waras yang penting mah jangan ngeganggu. Iya tuh, asal waras kudu jadi waras, asal sehat kudu jadi sehat. Wow, waduh, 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 waduh. Udah. Saking girang. Rokoknya apa rokoknya? Kalau ada mah 2, 3, 4 minta. Lah kirain kali ngebeliin. Terima kasih Satria. Girang dari sononya meman. Baik, mau lari kemana Batara Kresna? Sebelum Batara Kresna ketangkep, aku nggak bakal mundur ini dari negara Amarta. Jangan lari, Batara. Ngapa keluar, Del? Lah, Bapak ngejar-ngejar Juragan Betara Kresna. Kalau kekejar sehari 2 hari, kalau seminggu, kalau sebulan, jangan lagi sebulan, setahun, sebelum Betara Kresna ketangkep, aku nggak bakal mundur dah. Itu yang disebut nafsu. Yang namanya urusan kalau nurutin hawa nafsu nggak bakal ada cukupnya. Bisa dibilang begitu. Dawala pikir sama bapak, bapak teh tujuannya bukan mau ngacak-ngacak negara Marta. Tujuan bapak teh mau nyariin emak. Maksud diri sampean kalau sehari 2 hari, tadi bapak bilang kalau sebulan Juragan Betara Kresna baru ketangkep, berarti emak baru sebulan dicari sama bapak. Yang namanya perempuan apa ada yang ngebawa, apalagi lelaki kalau udah ngebawa-bawa perempuan, bohong kalau nggak ada yang diarah mah. Ini lagi cakep, mau sampai sebulan ya. Ini lagi cakep. Yang namanya lelaki mah, Pak, ngebeliin pulsa ge kalau nggak ada harapannya mah moal mau. Gua mau rajin pengen kota mah. Nah, sekarang lelaki ngopi gocap masih dibayar, tiap-tiap begitu juga ada yang diharapin. Ngarep-ngarepin kompor. Maksud diri sampean kalau yang ngebawa emak seorang, kalau 10 orang coba dah, sehari 10 orang, 2 hari 10 orang, kalau sampai sebulan masa kagak miring itu perabotan. Ini udah nggak suara ciput-ciput aja nih. Lah, kalau yang nggak kuat, kalau yang kuat, yang Acep tuh dia mah 2 jam masih melintir terus. Makanya bininya karang nyerah emang. Bininya Acep loh. Dia mah caranya dia tahu. Dia mah sebelum kerja dia mah nyari akar pinang sama telur ayam sama ciput dah. Ciput kayak mah cangkang-cangkangnya ditelen, nanti kuat lemodar kelolodan ciput. Ini lagi serius sudah. Sekarang mah begini, Pak, nih, ini mah kalau saran nih, kalau diterima sama bapak nih, sebelum Juragan Betara Kresna kita tangkep, buset. Man, ini panggilan, Man. Nah, ini panggilan, Man. Cuma orang lihat sajen tumpah, rumah pakai segala mau nyawer dulu. Kita cariin dulu emak. Kalau emak udah ketangkep, emak udah ketahuan, emak udah ada di tangan kita, baru dah kita acak-acak ini negara Marta. Baru Juragan Betara Kresna kita tangkap satu-satu dulu, Pak. Lah, emak yang kudu kita pikirin mah. Coba emak kalau dirame-ramein, mana emak udah mulai kena kencing manis, mana dirame-ramein. Iya, untung diri sampean punya pikiran ke situ dawal. Bapak mah sama sekali nggak ada pikiran ke situ. Sekarang begini, yang kedua nih. Tadi yang datang ke negara ke Tegal Karangtumaritis orang dari negara Tawang Gantungan. Mula-mula pertama Itu mula-mula pertama awal. yang kudu kita cari ke negara Tawang Gantungan dulu. Kalau ke negara Tawa Gantungan nggak ketemu, baru kita cari di tempat lain. Iya baiklah, kalau gitu mari kita sama-sama datang ke negara Tawa Gantungan. Udel masuk, udah suruh masuk lagi aja ya, supaya lebih lancar dawala. Ya dah, saya mah suruh masuk ya masuk. Baiklah, untung ada anak yang tahu aku bakal menuju ke negara Tawang Gantungan. Tapi setelah urusan aku kelar, negara Amarta bakal direbut, Batara Kresna bakal dicincang di walang-walang pada diri aku. Berangkatnya Bambang Jati Asmara menuju ke negara Tawang Gantungan. Belum kita ceritakan sampai Kita ceritakan sampai nih. Patijan Menijan di hadapan Begawan Syekh Merdan juga Bambang Jaya Winingrum. Kanjeng Gusti kebawa di Warasuti Ragen. Yang benar, Patih, bawa masuk. Aduh, ampun tolak. Ayeuna katuncar hideung, iraha mah kajampang deui. Ayeuna paturaetina, iraha mah patepang deui. Ayeuna paturaetina, iraha mah patepang. Bawa masuk, Patih Jan Menijan. Gunung gunur gunung guntur, jalan Karancadaya. Amit mundur pada wangsu, daeng mah pada jauh. Borondong ti Majalaya, di jalma di kapasarakeun. Aduh, ampun Patih. Nggak percuma punya anak buah mah. Nyai Warasuti Ragen. Kaula eyang. Jangan nyebut eyang, mertua gitu. Benar ini Warasuti Ragen ya, nggak salah Rama. Coba pantesnya kalau saya bareng duduk pada Warasuti Ragen yang cantik, saya jadi pimpinan negara, Warasuti Ragen jadi permaisuri. Bagaimana, Warasuti Ragen? Aduh, ampun Kanjeng Gusti. Ya pan Kanjeng Gusti tahu saya teh punya laki. Ya biar punya laki juga aku suka, aku cinta pada diri sampean. Asalkan Warasuti Ragen mau, berapa kilo emas yang mau dipinta. Warasuti Ragen jangan minta emas inten jumanten, bulan mau dipinta, bulan diturunin. Yang penting masal Warasuti Ragen mau. Ya boleh dah, saya mau pada Kanjeng Gusti. Cuman bukan emas, bukan uang yang saya pinta. Apa yang dipinta pada diri sampean? Saya minta di hari pernikahan kudu disaksiin pada Kakang Semar. Kalau bukan Kakang Semar yang nyaksiin, saya nggak mau. Bagaimana, Rama? Gampang. Ini lagi syaratnya nggak pakai modal. Patih jangan menijat saya Kanjeng Gusti, wayahnya ini mau balik lagi dah. Maksud Kanjeng Gusti bawa kemari Semar, sebab Warasuti Ragen mual mau nikah pada anak aku kalau bukan Semar yang jadi saksinya. Ya baiklah, kalau gitu saya bakal permisi dari hadapan Kanjeng Gusti. Didoa hati-hati, permisi Kanjeng Gusti. Sekarang mah istirahat aja dulu. Ya, sebelum ada Kakang Semar. Dibaratkan makan mesti jangan dimakan, mual mual. Namanya orang suka menyai, jangan lagi kayak makan mape dimakan, ngeliatin ya udah seger, ngeliatin ya udah nggak ngantuk. Nyai mau nyarap nasi goreng apa uduk? Ya saya mau belum pengen memakan, makan mah penting. Nyai doyan pisang apa enggak ada no pisang di tas? Saya mah doyan pisang, jeruk kali mau, jeruk masih ada di tas enggak? Saya mau enggak mau. Iya baiklah, saya mah nggak pengen makan apa-apa sebelum ketemu sama laki saya. Ya pan calon lakinya AA ini nyai doyan goreng pisang apa enggak? Enggak mau, enggak mau. Mbak de busit Aceh bawa masuk ini calon istri aku mban, dandanin sekalian deh, bedaknya udah habis. Pan kemarin lagi ngeruat berebut bedak dia udah habis, pentre lama kemarin gak kecandak beli ngisi. Udah masuk. Bagaimana ini Rama? Ya udah tinggal nungguin Semar datang. Asal Semar datang ya terus nikah. Ya baiklah Rama, tapi rasanya nggak sabar saya nungguin Semar. Ih, sabar, sabar. Siapa diri sampean? Kaula Bambang Jati Asmara. Mau apa datang ini ke negara Tawanggantungan? Aku mau cari yang namanya Warasutiragen. Benar Warasutiragen teh ada ini di negara Tawanggantungan? Ada. Kalau gitu serahkan pada Bambang Jati Asmara. Sebelum diserahkan, aku mau tahu kemampuan kesaktian diri sampean. Hadapin aku punya tenaga kurang ajar. Ya kalau memang itu yang dimau, buat diri aku jangan lagi hidupnya mati, ikhlas membela Warasutiragen. Wah, sombong sih, kurang ajar. Kurang ajar. Yang begitu lagi mau nyari gara-gara, pasti mual yang lain ini yang jadi raja. Kenapa udah bebukaan duluan? Nggak sengaja, tahu-tahu pada terbuka. Siapa yang mengganggu diri sampean? Ngakunya mah Bang Jati Asrama, Arsama, Ayah Asmara. Di mana itu Jati Asmara? Bakal datang di hadapan Kanjeng Gusti, saya mau balik duluan. Man, aku mau balik. Mau nganterin aku enggak, Man? Kali mau nganterin, ntar kalau nganterin dikasih pete sama terong. Pete sama terong. Kurang ajar. Praja Satria mau tahu kemampuan diri sampean. Reng, dulu ini lagi dicariin. Si Gareng sih ya. Tidur deh, Mak. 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 Ya, untung ada anak. Coba kalau nggak ada anak, bisa celaka keadaan mak. Ikan ayam diangetin, Mak. Udah habis. Kakang Semar. Nyai, saya kakak. Nyai mau pulang ke Kerawang apa ke Sanggar? Saya mau dianterin kemana ge mau? Lah kakang ge nganterin ke Sanggar mau, ke Kerawang mau. Pan tadi dah siang dapat duit lagu 15.000. Lah mendingin anterin ke Buok. Ya terima kasih atuh kakak. Jadi anak kita kalau ngeliat orang tua pada rempuk begini girang, gimana? Namanya rumah tangga mau muda mau tua, yang penting mah pada akur, yang penting mah pada rempuk. Jangan tiba gara-gara prek lama laki dicemberutin. Iya. Abang-abang prek lama nggak ada hujan tuh geluduk juga. Iya. Romannya Atar. Jang. Rupanya hiburan kita sampai di sini karena waktu menunjukkan pukul 4:30 ya Jang. Berkah selamat Saibul Hajat, berkah selamat yang nonton, berkah selamat yang ditonton. Mari kita berkah selamat bersama-sama. Cerita kami bacakan pemulang, asal wetan pulang etan, asal kidul pulang idul, asal ngalor pulang ngalor, asal ngulon pulang ngulon. Kebang penitik sinebaran sari-sari bilai topik wal hidayah. Tutup lawang sigotaka.